Sakantikon rimchaksoa Aisangma TV YouTube channel-ona. Da·alba na·simangna gitalgipa video-ko ra·baenga. Da·alni video-de uan dukni kobor ong·enga. Kristian manderangko Tripura state-o da·obatai doktaiaha aro rongtalgipa sastrorangko so·e galanirangko nikna gita man·enga. Uni gimin anga na·simangna da·alde ia video-ko ra·baenga. Mijalsalni bako anga niksoahachim, indiba anga video-rangko tarina gita man·jaha. Na·simang sakantian niksoenggnok ine anga ka·donga. Uni gimin jeba ong·bo, anga ia video-ko na·simang baksa share ka·na gita ra·baenga. Je olakkiani bako dokgipa manderangkode anga na·simangna ra·napajaenga, indiba sastroko so·e galgipa ua video-ko na·simangna video clips-ko ra·baenga, na·simang chakchike niangpachina sakantikon mol·molatenga. Uni gimin an·ching ia video clips-rangko joljol nie ra·angskana. খুলো রে, এটা খুলি করো। খোলাখুলি কিচ্ছু করো না নিরা। লগা আগে। খুললে পুড়িব, ନହେଲେ ପୁଡ଼ିବ ନାହିଁ। ଚିରେ ଗୁଟେ, ନହେଲେ ପୁଡ଼ିବ। କଣ ହେଲେ ଥିବ? ଆରେ, କାଇ ରେ, ନିଆ ଫେର। ମାଚିସ୍ ଆଣ ରେ ଭାଇମାନ। ମାଚିସ୍ ଆଣ ରେ, ଜରୁର। ମାଚିସ୍ ଆଣ, ମାଚିସ୍ ଆଣ। ତେଲ ଟିକେ ଥିଲେ ଭଲ ହୋଇଥାନ୍ତା। ନାଇଁ ରେ, ସେଟା ଜଳିଯିବ ଆରାମସେ ରେ। ରିକିଲ, ରିକିଲ ଆଇছে। ଦୁଇଟା କାଠି ଧରେ, ଏକା ମାଡ଼ ଲଗା ତ ହେଇଯିବ। ଏଗୁଡ଼ ଏପଟେ ସେପଟେ କର ନାଇଁ। ଏପଟେ ସେପଟେ କର ନାଇଁ। ଲଗା କର। ଟିପ, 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 ଟିକେ, ଟିକେ ଲଗା। ସବୁ ତାଇରେ ପକେଇ ଦେ। ସବୁ ତାଇରେ ପକା। ଏମିତି କର। କାଇଁ ବସ ଏଟା ଦେ ରେ। ଆରେ, ଆରେ, ହାତରେ ଦେଖ। ଫଟୋ, ଫଟୋ, ଭଲ। ଫଟୋ ନାଇଁ, ଭିଡିଓ ଖାଉଛି। ଭାଇ ବୋଲି। ଭିଡିଓ ସୁଟିଂ କିଦୁ। ନାଇଁ, ଭିଡିଓ ଖାଉଛି। ଆରେ ତାକୁ, ତାକୁ ଆଣି ଯିବ, ଚାଲ। ଆଣେ, ମାମୁ ସେଟା। ଫଟୋଟା। ଆରେ, ହୁଟା ନା ଭାଇ, ମାଝି ଯାଉ। କିରାସିନ ଟିକେ ଥିଲେ ହେଇଥାନ୍ତା। Ian Tripura state-o ong·enga aro Tripura state-o namen Kristian manderangko kal·ake aro doke sate ba rongtalgipa sastrorangko so·e galanirangko nikna gita man·enga. An·ching Garo Hills-o ba Meghalaya-de freedom ong·e olakkina gita man·enga, Nokgipani ka·sachi. Indiba gipin state-chiko niate nigenchim ong·ode, gipin state-ode free ong·e olakkina gita man·jaenga. Batanggimin sal aro somaioba Tripura state-o olakkimiting somaio tambuko rue galanirangko nikna gita man·angaha. Da·obatai uan apsan dake olakkiani bakona napae manderangko dokaha aro sataha. Uamangni pangchakna bibir ra·gipa rongtalgipa sastrokoba so·e galaha inen na·simang video clips-rango nikangna gita man·aha. Iarangsan da·alni video-de, chakchike nisoenggipa sakantikon mitela. Re·baenggipa video an·ching minggipin video-ko nie ra·angskana.